Kei mua anō a Lisa Ormsby i te aroaro o te kōti i Bali i te rā nei. Nō te marama o Huitangaru te wahine rā e 37 ōna tau i mauheretia ai, ā, kei te hāmenetia ia ināianei mō te pupuri hikareti tarutaru. Ehara i te mea he hāmene taumaha tērā, me te mea nei, tērā te pōhēhē ka kino kē atu i tērā te taumaha o te hāmene ka ūhia ki runga i a ia. Heoi, ka whakahaerehia te whakawā o Ormsby tae atu ki te tuarima o Pipiri, ā, mō te rōnga atu o te whakawā, ka noho mauhere ia ki te whare herehere o Kerobokan.